akan mengupgrade A416 Jiao, yaitu Asus A416 Jiao. Oke, kita buka bautnya dulu. Buka bautnya, baut depan ada 4 dan baut tengahnya ada 3, kemudian baut belakangnya ada 3, jadi sampai ke sekitar. Ini ukuran bautnya berbeda-beda, cara baut depan, tengah, dan baut yang belakangnya. Kita buka dulu. Baut yang belakang di bagian tengahnya panjang sendiri sama ukuran yang tengah untuk bautnya. Oke, kita buka. Ini alat bantu buat bukanya, ada bagian sisi pinggir. Ini bawaannya RAM 43 Core i3 generasi ke-10. Kita buka di sisi kiri kanannya dan bagian belakang. Kita bantu pakai ini, sudah selesai. Oke, laptop ini yang bisa di-upgrade yaitu ada bagian RAM-nya, bagian storage-nya ini bisa kita upgrade HDD atau SSD. Nah, hari ini saya akan upgrade RAM-nya jadi 8 GB. Ini saya pakai merek Lansen dengan PC 3200 DDR4. 4 GB pertama. Pakai DDR4, jangan sampai kebalik. Oke, sudah terpasang RAM-nya. Nah, untuk pendinginnya ini dia pakai satu pipa, kemudian kipasnya satu kipas, kemudian baterainya ada bagian depan udah pakai baterai tanam, kemudian motherboardnya biasa untuk VivoBook. Nah, untuk colokan kalau tambahan ini sudah ada soketnya. Oke, sudah selesai. Kita cek dulu, pastikan terlebih dahulu. Untuk chargernya, nah ini barang baru. Saja kita pastikan apakah RAM sudah masuk, kita ke BIOS aja.
Untuk Asus itu menggunakan R2 untuk ke BIOSnya. Oke, saya pencet R2. Tunggu agak lama karena ini laptop baru dinyalain, jadi agak lama prosesnya untuk nyalanya. Ini Core i3 generasi 10, bawaannya RAM 4GB, SSD-nya 256. Oke, ini sudah di BIOS-nya. Ini sudah masuk RAM-nya, sudah 8GB. Kemudian kita rapikan kembali. Sudah masuk RAM-nya. Oke, kita cabut baterainya, jangan sampai konslet, ada barang-barang ya jatuh. Ini kita tutup kembali, kita rapikan. Kita pasang kembali bautnya. Oke, tadi baut belakangnya ada 3, jangan sampai salah karena baut tengahnya itu panjang dan baut pinggirnya itu pendek. Kalau seandainya salah, itu akan jebol ke bodi depan, jadi jangan sampai salah. Laptop ini Core i3 generasi 10, sudah include Windows 11 dan OS 2021. Jadi ini keluaran terbaru dari Asus. Laptop ini sangat rekomen buat para pekerja, para pelajar. Laptop ini sudah cukup ya buat main game ringan untuk di sela-sela waktu, atau buat editing foto atau video. Ini sih sudah cukup buat pemula, bukan buat profesional. Kalau untuk profesional tentunya yang lebih bagus lagi, minimal yang sudah menggunakan VGA dedicated. Oke, ini tadi RAM-nya pakai tungsten sudah selesai. Oke. Cek kembali. Untuk pengetahuan saja, spesifikasi laptop ini yaitu i3 generasi 10. RAM-nya bawaannya 4GB, tapi karena udah kita upgrade jadi 8GB. Ini udah versi terbaru dari Asus, keluaran Asus. Oke, itu aja. Semoga bermanfaat. Terima kasih.